Yeah, haleluya. Sithi izandla ke bangcwele endlini kaThixo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wadla Jesu, walamba Sathane. Ndivukele ngomakhelwane bam bawumzayo ekuseni beqokelela imali eba-eriyeni, kuthiwa kuyabhraya igusha, kuthiwa ndide bantakwethu ndikwenye ibhizinesi mna. Nifuna malini? Bathi sifuna imali engathi nantsi imali. Andizi mna, ndixakeke kakubi. Haleluya. Thenga ziyapha kufo, bayithumela igusha ijikeleze ithi. Bathi nantsi mntakabona. Hey, siyaqala ngokuyiza ndoda. Yho, ndaqomba uba bebesazi. Anawuvalwa nayintoni ngoku? Haleluya. Egusha ejikeleza ejikeleza umhluzi angeke. Ndendlini kaThixo. Khona into engaphakathi eshukumayo. Oh, haleluya. Haleluya. Yesu lenkosi ngoku. Banobana vula inhliziyo yakhe. Athi bawo thetha nami ngezwi lakho. Qondisa impilo yami lapha ngoku. Haleluya. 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 Umthandazo wami yiwo lowo. Thandazo wami. Yiwo lowo. Thandazo wami. Yiwo lowo. Thandazo wami. Yiwo lowo. Ke mfana wam, uyikubhuti namhlanje unevasi, akudibani nenye ingoma onithe nahlala apha nobabili. Kwenzeke ntoni bafana bam? Amen. Hawu uyika ubhuti apha eca kwakho, uyika wena lo mfana ro. Amen. Yeke yahlumi mntanam, yeke ubhuti akhalise. Hlala phaa bhuti. Amen. Haleluya. Haleluya. Sixoxa loo nto apha endleleni, uthi xa kukho umntu okhalisayo mna tata ndifuna ukukhalisa. Amen. Haleluya. Thandazo wami. Umthandazo.